Kardom Karbi Anglong, pini video ke lalo, pining aningkan ingdeng 30, Havar Riso Nimso Rong Aje, mate Zonal Karbi Youth Festival, Hensek Official a channel along nangkelangdunver abangphu abangphi atum aphan anuttin aphan sitame ning aklong pen akardom nangpajir-iklo. Nanglitum kachinghon Hensek Official YouTube channel along kecheng pen kejut an non kevangji ingdeng 30 Havar Riso Nimso Rong Aje mate Zonal Karbi Youth Festival athu a video hai mate alam ajan hai nanglitum labangso a channel hoi pen nanglitum lang-ik longji. A channel atum chinine pin pen labangso a channel aphan subscribe iknon. Lasi ilitum Karbi arat kachinghon do-an sitame non kevangji ingdeng 30 ZKYF adu methang pingdang sungpet pen ilitum langdun-ik lonang mate ale arsam pidun-ik lonang. Nangtum lason kaike Karbi Anglong pen non amse thangklong a video mate actor actress video lang-ik verete, nangtum Hensek channel official subscribe iknon, lapen like ta nangpidun iknon, lapen comment nangtok nangpachini iknon. Pini a video ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.